Мурнуу шагдан эгелеп, бистиң ам тыва чонувус хөй-хөй янзы-бүрү аттарлыг күрүнелер бо Тыва черге тургустунуп турган. Чижээлээрге, бо скиф үези, хүн үези, түрк, уйгур, кыргыс, урянхай, моол, Тыва Республика, Тыва АССР дээштиң, Тыва Республика чедир. Ам ол Россияның составынга, СССР-ниң составынга турган үелеринде. Тываларның ам чүгле күрүнелерниң аттары, күрүнезиниң аттары өскерлип турган. А тыва улузунуң хевээр турган. Ам тыва шериг дээрге, ам эр кижи дээрге кончуг, бурун шагдан кончуг, күштүг, шыырак, дидим, кончуг угаанныг, кайжар угаанныг дээштиң, ол ам кандыг-даа чүве бергедээрге хорулбас ам болуп турган. Чүге дээрге ол кижиниң ам шеригге, разведкага чоруур болза, ам ол кижи кончуг, ол тывалар чижээлээрге бир чуртче халдаан, бир шивээ азы хоорайже халдаан дээр болза, ол ам мында кайы шериг бар, кандыг шериглер бар, кайда чаштынар, кандыг деп чүвени разведкалап чедерде, кончуг ол дүннүң караңгызы ажыглап, кончуг куштаң бажын бодап барып чедер. Кончуг хаттыг шуурганга барып чедер. Кончуг частыг бораанга барып разведкалап турган. Ынчан улустар ам билбес турган, ам эң улузунуң ам чүү боор, ам ындыг үелерден чаштынып, анаа хоруп чыдар, анаа ындыг чалап-талап чыдар черлерге чыдып турар. Ынчангаш кандыг-даа разведка, бурун шагда дем ол тыва шериглерниң ам разведказы черле туруушкунга-даа, засада-даа, делегей черле аспас турган. Чүге дээрге тыва кижи дээрге төрүмелинден мал-биле холбаалыг, аът-хөлдүг, ол аътты канчалдыр-даа чажыттырып, аътты канчалдыр-даа өөредип ап болур. Ол аътты чыт дээрге чыттырып ап, чаштын дээрге чаштынып турар. Ол маа тур дээрге турар. Ол аътты ындыг черле өөредип ап болур, кый дээрге база кээп турар кылдыр. Аъттарын, мунуп чоруур аъттарын өөредип ап болур. Ол чүге ындыг дээрге, ол тывалар дээрге бо аңнаар-меңнээр улус үргүлчү. Ол кончуг ол-даа сезоннарлыг, бо кончуг ындыг үелерде, үелерлиг аңнаар ындыг үелер турган, аң-меңже. Ам чижээлээрге, хар чаап турар, кончуг дииң агарып турар үеде дииң болаар, киш болаар. Оон чер-хаваны дээш буур, булан, бо эттин үезинде суг болза, ам ол сыын, ам ол чылыр болаар, ам ол кыжында болза истеп турар деп, кой, бөрү, адыг, ам ол чылырның чорузу болаар турган. Ам ол чазын-даа база ындыг үелерлиг база, чайын-даа база ындыг, куш, ам чылырны, ам аңнаар-меңнээрде, сугга-даа иштер куштар. Ол чижээлээрге өдүрек, кас дээштиң. Оон арга-арга ойнаар дем ол кара куш, күшкүн, хамык чүвелерни болза, кончуг кедеп чедер-ле болгай. Ынчангаш кончуг кедер, кончуг ындыг демги ол тура-соруу бедик улус чораан ийин оларның. Чүге ындыг дээрге, ол улузунуң ол чүдүлгези кам чүдүлге. Кам чүдүлге дээрге бо бойдус-биле туш. Арга-арыг бо, хем-суглар, тайга-сыннар бо, кончуг хаялар дээштиң. Азы аржааннар, суглар, хөлдер, хемнер ээлерге кончуг бүзүрээр, ынчангаштың ол база ону кончуг эш тыртар, дилег кылыр, база чүү кылыр-даа. Разведка болду, кедергей чор дээн болза, хынаар-даа дээн болза, ол база ону аажок ону кылып аар. Ол шыырак хамнар база улусту кончуг күштүг кылдыр. Чүү-даа аспас, туттурбас, аспас кылдыр кылып берип турар. Ынчангаштың ам ол тыва шеригниң шынары чер-чуртунга база ынаар кончуг. Ие чери, ол ие чер черле кончуг күштүг турган. Солунзалыг. Кайы-даа черге чедерге, чурттай чыдып алгаштың, деве-даа чанып кетер. Ол чуртун черле бодап орар. Ынчангаштың ол улустарга саттынып, ол улустарга ынчап чүве көрбезин, олар дедип кээп турган. Ам ол Деңгер дээр бар-дыр бо. Деңгер дээр. Деңгер дээр дээрге, деңгер ай, деңгер хүн, деңгер сылдыстар, деңгер көк дээрим, кезээде көк дээрим. Бо турар болза, кайы-даа черлерге, кандыг-даа ырак черлерде, Тываның кандыг-даа ырак черлерде дайын болуп чорда, ол дээринге чедип чоруур ай-хүннүң ол сылдыстары бар-ла бо кырында. Ол бүзүрел алдында, ол ынчангаштың оон күштү алыр. Ам ол сөөлгү үеде болза, делегей эртемденнерниң кайгап-харап, канчап барган бо кончуг күштүг дайынчырак, кончуг дайынчы, кончуг кашпагай, кончуг шыырак, ол тывалар ам чүдү берген деп турар. Чүге орнунда ындыг арай кошкак мындыг улустар артып каан чоор деп турар. Ол дээрге ол Чиңгис хаанның сөөлүнде бо Хубилай хаан хааннаштың, ол Чиңгис хаанның оглунуң оглу хааннаштың. Бо Моолдуң ол Каракорум деп хоорайын ол бүдүн Моол күрүнениң ол Оожум океанындан бо Атлантик океан соон чүктен Индияга чедир турган күрүнениң улуг төвүн Пекин хоорайже берип келген, Кыдатче. Кыдат чуртунче көжүргештиң. Хөй алдын-мөңгүн база апарып берип каан. Ынчангаштың ол буддизмге кирип келген ийин. Буддизмге киириптерге-ле, эр кижи эр кижи эвестей бээр, кижи эвес апаар. Эр кижи болбаза, ол эр шынар чиде бээр, ортук кижи апаар. Ол ам өске чылар болза кадаларзый бээр. Ам кам чүдүлгеде чоруур эрлерниң ол кончуг күштүг шынарлыг, бодунуң чурту дээштиң тутчуп чоруур улустар ол. Бодап чоруур чонум дээштиң, чонум дээштиң ол бодум аштап-суксазымза-даа, чонум аштап-суксавазын дээр. Бодум түрезимзе-даа, ол чонум түревезин деп. Ынчангаштың ол шупту мага-күжүн, оон соонда ол бодунуң ол тып алган олча-маңаан, ашак-көпээн, алдын-мөңгүнүн чүгле чону дээштиң ол чонга берип, ол ынчангаштың чонунуң ол алдарын көдүрүп, оон соонда ол чуртталгазын база байыдар чүве. Ынчан ол кижи боор. А буддизм дээрге ам элдең иши. Ол Хубилай хаан ол частырыгда болган-дыр. Ол буддизмге киириптерге, улуг Моол күрүне дүжүп каан. Шуут тоо быдарадыр чалып чаштай берген. А буддизмде чүл? Ам ол делегейниң бо, бүдүн делегейниң ам шуут бо бүдүн планетаның бо, бүдүн бо дарганы, бүдүн бо бөмбүрзектиң шупту талаларында дээр көстүп турар, сылдыстар көстүп турар. Антарктидада, Арктикада-даа, изиг орандуу Африкада-даа, Соңгу Америкаларда-даа, Азия, Европада-даа, Австралияда-даа ол сылдыстар көстүп турар, дээр бар. А Будда дээр ол карасал кижиге. Ол мындыг кижиге ында чок чүве, кайда-даа чок. Чүгле Индияга турган кижи ол. Ол үезинде. Ынчап кээрге бистиң бо кам чүдүлгелиг чонну ана чаңгыс кижиге бүзүрезин деп турар хейжи. Ол дээрге ынчангаш тыва чон ол манчы даттың ол Эжелерниң сөөлүнде ол тарал үезинде хөй Тибет ламалар ол маңаа келгештиң, буддизмче киирип чадап кааш чонну, 10 миллион хире кижини узудап каапкан каан. Ынчангаштың ол 60 муң хире кижи арттырып каан. Оон улус буддизмче кирер дээрге, Будда бурганга чүдүрер бис дээрге-ле барай шаап турган чүве. Ол-дур. Ол дээрге ам ол үениң фашизми чей. Бис бир дугаар, олар бир дугаар таварышкан бис дээрге фашизм. Ол дээрге база ол геноцид деп чүве-дир ол. Нацизм деп чүве-дир ол каан ол. Ынчан база Дарьяла деп чүве келген дээр чүве-дир ол. Анда мен араачан ол чоолар ол үеде. Ол Дарьяла дээрге бак буддизмниң база 84 аңгы ол Индияда секталарның аразында эң-не багай талазы ол дээр чүве-дир. Адыры Дарьяла дээрге. Кижиге көөр чок. Чорук бар. Чүгле доо дарга башкы ындыг азы ноян дуу хаан соон чаш бээр. Ол карачал чонга черле хоржок. Ынчангаштың карачал чон кырлыр. Ол чези база ында. Чүге дээрге ол очулдурар ол судурларны, ол кайда, кайы чуртче киирип турар ол буддизмни, ол судурларны очулдурар ужурлуг ол дылган. Тываларга болза тыва дылга очулдурар. Ынчангаштың ам ону очулдурбас болза, кырлып каар ийин деп олар. Ол айы-халавы ындактан шуут кырында турар, аарыг, билдинмес аарыг-аржыктар бо. Эр-даа херээжен улустуң эмиг-тевиш бо, өөрү-савазы ырактаар.